Pemirsa dasan hektar carik ring ubud Gianyar, kantun mekantan asri talar kejagra kelestarian nyani. Punika nenten lempas saking kewentanan Subak, sani kantun ngukuhang kawasan hijau pindah ke genah objek wisata. Nanging pengurus Subak nenten presiden nambakin yening wenten krame sani nuenang lahan, ngicen selah investor nguwangun akomodasi pariwisata. Pekase Subak Bijeklo Dewa Ketut Dharma Yuda Mausang, seke Subak tengah motsaha ngukuhang wewidangan inucap, mangde dados kawasan hijau ketandurin pantun. Mabakal prarem sane sampun kecumpuin paiketanipun nenten presiden nombahang yening wenten Silitunggil krame sane nuenang lahan, ngadol carik sane keduenang majang investor. Kantos mangkin wewidangan carik ring Subak inucap pantun miwah palawija. Yening jantan kedautin oleh investor Subak kantun melad ngelestarian kewentenan pertanian. Nanging sampean mewali ring suang-suang sane nuenang carik. Perbekal desa Sayan Imade andikeun latarang, angganding desa dinas meles ngukuhang wewidangan carik sane wenten ring desa inucap. Perindikan inucap sampun wenten ring set plan utawi perencana penglimakan desa wisata. Pewangunan sane kerencanayang minekadi wisatani sane lewe jimbar antuk pavingisasi. Boye wantah kewigunayang pindah ke distribusi hasil pertanian, talar perside kewigunayang pindah ke jalur jogging track mesepede, miwa parikrama tiosan. Andika ngewohen wenten genah sane keserere investor pindah ke genah mekari akomodasi pariwisata. Nanging ring genah inucap sampun wenten komitmen kekukuhang pindah ke persawahan tanpa wenten pewangunan dan pos nguningayang.